cwm yn ysgam oed. Dyma lle by'r ysgol, dyma lle by'r llan, dyma lle bym un ain byw. Ond dŵr sy'n y siglo yn yr awel, a'i wyneb o mor dawel a diniwed ac oer a glan. Ond un gyda'i holl wybodaeth, ddefnyddiodd ddim llywodraeth i roi terfyn ar fywyd y dyffryn hwn. Dyma lle by'r ffermydd, dyma lle by'r ffordd, dyma'r capel lle ymagwyd llawer bardd. Dyma lle bu adlais Loesiau yn torri ar Haerdydd Haf. Dyma lle bym un ain byw. Sydd yn annwyl ac yn ddrud i mi. Dŵr sy'n y tewi llys ar ffermwyr, rhag y blino yr ymwelwyr a tharddu'r heddwch gyda'i sŵn. Dyma'r dŵr sy'n rymach nag unrhyw garreg y fedd, a'r distawrwydd na'r i'r byth i'r enaid